see on näitus nime all Tartu kollaažid Tartu linnast, selle linnalugudest, võib-olla ka sellest, mida me võiksime siin ringi vaadates näha. Võib-olla need lood väga tõsised. No hea küll, nad ei ole ülearu tõsised, aga ma loodan, et nad ei ole ka vähemalt tahtlikult mitte kergemeelsed, sest et kui midagi häirib linnas, kus sa elad, ja teate, see koht, kus sa elad, seda peab armsaks pidama ja temast peab lugu pidama, siis võib-olla ei olegi kõige otstarkam alustada sellisest kurjast toonist, et vaadake, vaadake, siin on nüüd midagi viltu. Ja teate, vist kõik peale minu on selles süüdi. Võib-olla tasub natukene juurelda ja selle teravuse üle, mis kuskilt torgib, kõigepealt nalja visata ja siis hakata lahendust leidma, kui seda on muidugi. Kui te tahate näha, kuidas metsaelukad elavad, siis minge metsa, aga ärge kaljuge seal, ärge mängige pilli, istuge maha ja olge vait. Linnas on midagi sarnast. Kui te tahate kuulda, mida see linn teile räägib, siis jalutage ringi, istuge, vaadake, olge vait, kuulake. Võib-olla ei peaks seda sõna kollaas ehk kleepimine isegi nii palju rõhutama, sest samamoodi võib nimetada neid kompositsioone graafilise lehti ka lavastuslikeks, sest võttestik on ikkagi selline, et valitud või võib-olla ka lihtsalt ise pildile astunud tegelased võtavad seal sisse omad kohad ja hakkavad oma vahel suhtlema. Nii siis, kas seda teha, nii nagu siin on siteeritud ühte autorit, Sandro Botticellit, kes kutsub kohale modellid, joonistab, maalib neid eraldi ja lõpuks nii ütelda kleebib nad kokku taustale, mille ta on ka eraldi valmistanud. Ütleme, et see tehniline võte on siis on niisugust selline nagu kokku lõikamine, kokku mängimine, kokku lavastamine. Aga meenutame üldse temaatilise kunsti väga pikka ajalugu. No meile hästi tuttav kristlik kunst. Kuidas see on toiminud oma lugudega? Alustatakse mingisugusest loost ja paigutatakse siis pildipinnale või kompositsiooni tegelased, kes sellesse loose puutuvad. Kui nüüd praegusel näitusel on võetud aluseks noh, sellised pajatused või mõnikord ka nagu just kui nägemused, mis võiksid olla toimuda Tartu linnas, siis sinna tegelaste valik on, noh, ta ei ole päris nii nagu teatlise või filmi nimekirja järgi, aga ikkagi kuidagi on need seotud esiteks selle algse idee ja looga ja teiseks midagi ole parata, eks minu piltlesse astuvad inimesed, keda ma tunnen.